Sama-sama di mana kita nomor dongat tu. Bila serwata di bala partikianong sayang dia membaca korpartokion ni anak bahwa parometa bisa luhuna aka pasu-pasu na senang si tanya kuno taturuban di dewata ang dia matur managa beda si datu akati kenanek ro atau amang par musik nami mga dua kami to amat tanah tua di bata marite uni amang padde nami asa ang dia di pangaluron nami di bala partikianong di jalo tu hanima pangiluan nami asa tuningkan nama ulonong jala di pasu-pasu asa ari pangalapa pasu-pasu patupan nami tutu hatta perdika bersai lalu dah mama tu hatta perdika bersai lalu mamuse tu saluhuna di aka Salih Raza narong di dua besir tu anak narong bisa di doksi tua siatur mula topa asa marmula gabi marmula horas di anak do paromen nami baik damang masuk kotak mulai las mula waktu orang sampai kamu dihami godang lihat jalan laus di tiko matung hami nang marmeme nauli naring gani itu anak ko parumain nami asang dia matutu dia panggabian dia parhorasan di anak ko parumain nami lumugi manang saluhut na dihami na mardomatu oparan ni opo nami nagagay si obus si opatamay beda mang ma godang lihat